kalau misalnya lagunya sendiri sih tentang cinta gitu ya. Jadi bukan patah hati, jadi tentang cinta, tentang the beauty and craziness of love. Oke. Okay. Dan ini aku baru lagi nulis lagu bahasa Inggris setelah dari kemarin mendalami lagu-lagu bahasa Indonesia aku gitu. Jadi liriknya santai gitu, cukup gampang dipahami gitu. Jadi kalau misalnya dari message dari lagunya sendiri sih ya cinta aja. Karena jujur gue seneng banget sama karya yang ini karena dari karya-karya gue sebelumnya itu belum pernah sih punya lagu kayak ada lo-fi hip-hop beatsnya gitu. Terus habis itu ada vokal R&B-nya gitu. Itu belum, baru pertama kali di hidup gue. Di hidup lo?